namanya? Namanya Pia. Itu motor aman nggak kira-kira? Aman nih lah. Assalamualaikum. B. B, B. Mana nih? Salam. Bi, sini Bi. Kenapa sih lu, Pi? Ini apa Bi? Ah, pengen curhat nih, sedih bener. Kenapa emang? Aduh, capek Bi ya. Nyariin si abang, abang begitu-gitu lagi, begitu lagi. Emang abang lu ngapa? Emang udah sehat? Makin liar baik, buset. Dah. Makin liar. Ya. Udah kemarin ketemu nih ya sama Pia, udah ketangkep tuh. Main di lapangan, Bi. Lagi main bola. Terus udah berobat belum? Belum, ih, pugu. Pia pusing ini. Atuh kasih saran atuh. Saran apa ya lu obatin tuh ke dukun kek dari orang pinter? Kali. Ya, ntar deh Pia jajan ya, tapi bantuin ya, Bi. Iya ntar gua bantuin dah. Ya udah. Ya udah lu haus banget gua ambil minum. Udah nih, aduh capek Pia, abis nyariin Bang Joki tuh. Iya udah, gua ambil minum dulu ya. Iya. Iya, itu. Teh, yang oren-oren teh. Yang oren-oren. Iya. Ntar gua masuk air dulu. Lah begini nih, kalau jadi orang tua nih punya anak pengen nanya apa baik, gue mah ampun. Kemarin gue suruh bikin layangan, abis tuh layangan injek-injek, perdobrak semua. Sekarang gue suruh bikin ginian nih, kuda-kudaan tuh, sama ini tuh, apa, pestolan. Duh, gue jadi pusing gue jadinya nih. Alah, orang berhentinya gue jadi ini. Capek gue keluar begini nih. Bingung nyari duit gimana cara ini ya. Duh, aduh. Alah, alah. Pusing gue lah kalau begini nih. Eh, itu temen lu tadi yang berdua, suruh kesini aja. Siapa? Siapa? Hah? Yang tadi diikat. Oh, Iki. Iya, tadi Iki kesini. Hah? Ngapain? Kemarin. Daya sama Oleh buat jemput Tasya. Kampret tuh bocah. Ikut-ikutan aja. Ngapain calon culuk kemari dia? Coba dong, ini telepon, Sherlock, telepon. Sherlock. Coba dah kalau kabarin kok. Suruh kesini dia. Sherlock apa sih? Sherlock kasih. Oh iya. Buruan. Eh, pengen bibi lama amat sih. Kopi ini enak banget tengah-hari. Bi, wih, lama bener. Iya, Pia. Oren. Kopi teh. Nih, Pi. Air orange kan kagak ada. Kopi buat kopinya gas gua habis. Adanya air bening. Mesra, bohong ada. Udah lah, minum aja itu air Udah bening. minum, ah. Minum, Minum, minum. Minum, minum, minum. Tadi kan lu ngos-ngosan kok. Iya sih. Udah minum, anggap aja. Apa beda? Udah, apa baik lah. Suguhin lu. Gas gua habis bikin kopinya. Oh, kerupuk dah. Bentar, bentar, gue mau ya jalan rambut ya sama Bonge biar bantuin abang nyari abang gue. Ya minum cepetan. Ini. Cepet keselak. Biarin. Lu bakal mati ini. Bener sih, lihat GPS lagi. Iya nih kiri nih katanya. Kanan kali. Kanan kali tuh. Serius lu? Itu kanan itu. Doang lu. Udah yuk kanan yuk. Jalan. Ya udah coba yuk. Duluan, gua duluan. Capek nih tiap hari bikin mainan mulu. Alah. Ih, buset orang gila itu mah. Ih, mah kabur ah. Kuda. Yot, yot, ya, ya. Perang, perang. Oh, perang. Ya. Habis pelurunya. Perang. Pelurunya habis. Kuda. Ya, kampret kan. Dulu. Ganggu aja. Lu ngapain? Tadi tuh di Sherlock. Udah sini duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Geseran atuh. Naik, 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 naik. Gangguin aja lu. Lu yang manggil gimana sih? Jangan ngomong. Lah, emang gua tahu lu. Woi, ya, kenapa lu WA gua? Sini, Be, udah Be ngumpul. Si Ngumpul? Bongenya mana Bongenya? Lu kira gua ikan teri diajak ngumpul? Hah? Bongenya mana ini? Duduk. Ya, apa? Apa? Udah datang tuh. Udah duduk, Be, duduk. Ada apaan ini? Jadi gini, gue Ya. mau minta tolong sama kalian-kalian cari Aduh. Bang Jopi. Kuasanya tinggi kalian-kalian. Ya udah be, cariin ya. Iya. Tapi nggak sekelompok, jadi bikin ini, bikin dua kelompok. Biar ini, iya sebelah sana sebelah sana. Ya tenang aja sih bos, itu mah masalah strategi itu mah kita yang ngatur. Iya, sampai capek banget. Ada bayarannya kagak? Ada ya, slow. Gede. Slow. Iya, ayo dah. Udah bikin ini dulu. Bikin dua tim Kelompok. aja nih. Iya, tuh tiga orang kak. Ya udah, siapa yang mau ikut gua? Terus, oke. Ya. Ayo, ikut, ikut, ikut. Ya, Ikut, ikut. nanti kalau misalnya udah ketemu, WA ya. Ya nanti gua bawa. Abang nanti gua bawa. Siapa yang ada dah gua bawa dah. Yuk. Yaudah. Ayo. Mana kita ikut? Sono. Siap. Udah. Yuk. Udah sana. Ayo kok. Mana? Jangan deket wadon bahaya tuh. Kagak. Kagak ini. Udah sana lu lah. Udah ini. Ayo, Ke dalam. eh Be, masuk dalam yuk. Gerah, banget. Gue mau. Panas. Lari, lari. Ya, Weh, wih, ngapa lu? Buset nge. Gua lagi ngejar mainan nge. Ya terus, Piring orang gila nge, buang nge. Gimana itu? Dicak-cak nan gua. Ngopi rempang lu. kasih tahu Jaro. Iya, biar kita sergap langsung. Iya. Bener nge. Bener. Ayo tuh, bareng sono yuk. Mu takut gua nge. Ya. Lu aja lagi. Yuk, Ya. yuk, yuk, yuk. Ya. Capek gue tuh, geng, nyariin infonya Ki. Aduh. Ngasor dulu apa ini? Nah, udah yuk, kita ke warung nih. Ngopi dulu dah. Leklok nih kaki. Ah, leng-lengan pala. Wah, anu mana lagi ya? Oh, Capek tuh aja nyariin dah. nah itu mah waktu itu di Depok saya pernah lihat itu Pak Jaro. Yang itu, yang orang gila yang gendut. Iya. Ini di lampu merah. Bukan di mangkal mulut pengkolan. Oh, yang itu yang Yang gendut. suka gangguin orang ya. Gitu. Ya emang orang gila. Tapi kalau mau wadon suka waras. Itu mah kayaknya sekarang udah di sini nih. Gabung itu dia gila. Set. Dua. Dah. Berarti itu jauh juga dia ya. Jauh banget mainnya ya. Pengalaman. Saya rasa mah dia ngompreng itu. Pak Bisa. Jaro. Naik truk tuh apa dia? Bukan main. Kalah pengalaman kita sama orang gila ya. Makanya. Ya. Hah? Enggak. Tidur dulu ya. Iya. Yoi, yoi, ya, ya. Tewas, tewas. Juragan angin tewas. Lah ilok ini kalau ketemu-temu. Emang kita udah capek, udah usaha, geng. Kita ke, ya gimana pokoknya gini aja deh. Kita tungguin aja. Jaro. Joh, nah, Saya mana nih? enak-enakan di warung. Enak-enakan biji mata lu soek lah, gua nyari itu bocah itu. Ngopi Yang orang lu. gila di Depok Iya. tuh. Tadi katanya gabung sama si Yopi katanya yang orang gila di sini. Udah tadi ada info dari si Yuki. Kenapa tuh? Orang gila itu ada di Empang. Tadi kasok. Iya. Ya udah tuh kita sergap aja yuk. Ayo, Kita bawa balik beda. Yuk, Ya, yuk, yuk. kita. Yuk, sekarang ini. Iya. Ayo dah. Lah, ngopi Tahun kita. depan. Ayo, Ayo. nanti beda. Ya. Ya dah. Kudanya mati. Getar ke cabang gala nu aya di negara Asnapura. Eta Gatot Gaca hiber mawa samak rek ngendong di awang-awang. Gimana nih? Capek kita nih. Waduh, nyariinnya nih. Udah, Jadi geng, udah. begini Bang Ron nih. Gimana? Tadi kata si Yuki orang gilanya lagi pada di sono no. Di Empang? Iya. Ya udah gini, supaya dia jangan kabur lagi, kita atur strategi aja. Kita bagi dua baik. Iya. Ya kan tuh orang gila larinya susah Iya. tidurnya. Dua kelompok Kita bagi lah, dua kita. baik. Iya. Siap, siap. Jadi boleh. Kita pegat ya. Iya. Pokoknya kalau kena tubruk beda. Oke. Nah, Jaro itu. sono, kita sono ya. Oke, siap. Yuk. Penting nanti kita ketemu di tempat lokasi ya. Siap, siap. Yuk, yuk, nah. Ya. Ya. Ayo, Bang. Nah, ini kok. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Ayo. Ini perlu diamankan nih. Lepaskan, gua garap nih. Takut juga, takut gua. Tadi gua mau gila. Ya. Udah duduk sini lu. Duduk. Dan nih, Kang, ya. Nih, sekarang tugas udah selesai nih. Gua mau ada urusan ngurusin bisnis gua mesti bonge. Ya. Lanjut nih. Ya, yuk. Lewat sini. Lewat sini balik. Dekat. Ada sunat. Yaudah. Tembak dah. Lu udah aja. Ya, ya. Gila lu. Bijinya panggil Pian nih. Iya. Bijinya hancur. Sasya, udah ketemu nih. Bijinya hancur. Apa? Mantan sunat. Tembak dasar ini. Oh, dilempar lu. Masuk. Ini siapa ini temennya? Ini orang yang di Depok nih, orang gila ini. Udah bawa, nggak mau gua. Ntar makin gila apa ini? Ya. Ini boleh nih. Ayo, kita pulang Depok yuk. Ayo. Dadah. Kita ambil mobilan. Iya. Ini nyamperin gua.